Сахабатсын олох доктора үтүө кеһиннен олох путугар көстөр үтүө да мүкүдөр үттерер таныран ылаана ахар олох үһүгэр ахагас бери сагаланар. Биохан бес хонугунан жокускай коракка Азия олорун роттери кадларын агы спортивный оню алты стөгөлүн ытылдыга. Аны үйү тахымна акуракты хилери терьер үйөрү уяктынан билиген билемнени этенге баран ихер. Олар эри андой дүрдүнен политика уына экономикага үөскәбиттин ахын көнүрүүдери килдирер. Кахаңы тагар даганы билемнени уратып ыйгамайгыга барар. Бүгүнгү бериге биһиги студия бытыгар бу оннюну терияччилери мустубут этенне биһиги келерген чаары ычаттар быт якка оннюга сүрүн көмө болар волонтердарын ырдыбыт. Онан же бүгүн бир эмие Сергях Капсити таксы деген бигети керене бит биһиги гас курдук. Ага сефир көрөлү бит жордон икөтө тагыс тогуган сетти телефонунан битер. Ага тогуз сүйүс он түөт икки хүс сетти он юс нул сетти төрдүн алты нөмөрүнөн ватсабынын ыйтылар кытын ыйтыак кытын түсөп этенне анатыста ыйтыак кытын түсөп. Азия олору нуру тиркелерин ага оню яха токсолтала. Элбахпа. Энники бет сайдар оголор бут тустаргар корапыт тупсу. Онна спортчен ки хайдыта ба. Олор күрөк тәһәрләр оттан бие барты туак хайдаллар ханиллар тамы гламы ол болар. Объединяются нации. Элбах нуру би дойдубтун билер. Онна оголор эмес айдаллар. Диханы бун онна сайдыга тохалак диһәбер. Силердин бу Тариячилердин оттон келер жоннорго түөсүгүн, бээбиде түттөн ырас, бүтүн көрүнүп бүтүн наада болуу. Мунуттун келер жоңго чөй пишетрение болор кына аргы боомуштар хок болуннар, испиде хабыт ичеттер хок болуннар деп ону көрүп канады бирээде. Бары көрүлөрүп өпкө туганылар до деп итемет. Билеттерин сыната онда Hadda hadi ya kahvedi. Ahana. Da denge asım var da. Kırıkta hacılar ki, şu kırıkta hine. Kim kırıkta kaydın? Kim küçte? Bir miyestelehen kayan, şöyle görün kötü bir hine. Şöyle bilen baranları gör. Ulan grandioz ne мероприятие. Жон ханаатын хеттибит онтон жон хара ханаата билен турар бу бүгүнгү күнгө биохан бес кону калтын кенне өрөкө тогуллүүрө болукта оттон бихиги кайдар бамандык терехиннери терие үеринен калбыт курдук бут олобитер улахан күүркети улахан омунуру уок курдук оттон же бүгүн кепситияка келишде быйыл ан дүйдү балыгынететтон бара берке ден бирин улурабут бу терехинге кайдак жайда уна же курук кыттырдойдуларга улар ийбарды үтөкеенен онтон Бартыгар эселдерин курдук спорт вне политики, олигин бу политика биги дитя жени утур кайдак та жайбат тиханада. Курдук биги кыттар баалах бу дитя же балан эки бит командалар барларын ырыбыт. Кими дагы келемен деп эппит. Заявкалары кетебит. Курдук политика биги ха доктор улун ябат. Отчетугар Турция ги бит командалар кытталлар. Кимдер кыттыктырын сөп, кынан баран балыгына быгытынан заявка ыталдырын ыпаттырын бедерилер. Кыттар булуктарын да бихе көрсөбүт. Отто күн бүгүн хаяпканы төхөдө дүбөрүн алар. Бүгүнгү тургунан 39 команда заявка берин турар, Азия дүдүптөн. Аны таханан агыз команда бу Россия. 100 федеральный округ. Москва, Татарстан, Башкортостан, аны 2 хайрын команда. Барыта төтөн артыгын чөттөн такка участник, ул ата аспутаны көтөтөндөн көрө булакка ике түгөл элбах кихи келере. Ити команда бересте бителлерин тренердерин аган туранды битер кытта. Ити барларын аган туран тренердер брастар престивителлер инне бары кирен туралдар. Андас кычат кытта чыта үстүнчө төсүз күттүк. Аспутаны көтөнчө хетте үс буллагына билин урун ике түгөл элбах спортсмен келере. Оттон өп карчы кырым чыгыттан кыттыба дөйдүлөр баалдарды. Онун битер Россия региону. Onun dediler bildiğin tura bağlılar. Onu talibiz ki Sovyet Aziz'e kendileri hüddağını yür. Beyti Ebu Şeyh Ahmet Al-Fakhat Al-Sabah, Beyti Öyön, kendileri gitti kapsiyeten. Hatta bu ayakta kihila hamandıran gelen kıttaları Ulaqan ile baran bu ol tümü günden bilgin 39 hamandı kıttı galeridir.
Оттон нучылы термин туттуқа интрига деққа, ажиотаж деққа ду. Оннуғон орор команда кеғандыға аттығына митфеп дәбілінгі тұрғына. Оннуғ командалар оқтыр, спорткандық күтен оқ. Улахан ол айданық, айданы тахарықтыра бұманнық кинер бартының ардасты қаман барықтыра ден кемеді кейеппен. Оннуғ айданы команда оқ білінгі тұрғына. Аха. Опсаны тон кытачылардан бұл спорт көріңдергер тұқы күйтеп дейбе? Кытачыларды тұқы күйтеп дейтен білім бұл дейті әзі өнюта возырағынан ұлдаққаны 15-16 астақты күттілдер де. Онтон ЮНЕСКО Олимпийской нюға 17-ті 16 астақты күттілдер. Ол ата бұл бейін нюғыт ЮНЕСКО нюға атбұрышын күрдіп болар. Оны өйдәнер бұл дойдылар, Азия дойдылары бары бәлерін националіне ұзбонендерін, басты күнемендерін үйті әтілдер. Ол еген Құлыбыра Қазақстан, Сирия, Табыс толыр қамандылың кәдәрі толыр, онында басты күнемендерін. Оның аспыт ұнылары тәне адаққына біленгі ұнылар олық тұңағына, олық күштәқ көдірілі болар ден сабағалы өте. Оттон, бейес ақабыт сірігер бұл ұнылардан корсына немітеққа спорт үрді көшіп чаларынды бай бұт спортсмен әлбақ болады. Оттан атын дойдылар, қойдар әкенлер бұл Азия оғылығар күттің ұлбыппыт бұл кенлерге бастықы үктел болар ден ұлналар бұл? Енді күрді әлбақ спортсмен бар, бейі қас оңы айы кетән күрі өт. Бұл кәлін ұлыған күріқтейлер, ұлыған старттар, олимпиада, чемпионат, мен олын барытын хемі кетән күрі өт. Бұл күрді Олықан сетейін алымыд. Ол ата хамын кірата чемпионат Европы баста ұт қолдыбыра. Чемпионат мира, он олимпийская нюларға етіспетті. Ол күдік дезудуттан қолдыбыра бейі перемиралар болуға Тұшынбаян Найдар ден Монголияттан бастық олимпийский чемпион дезуду ола. Оны өті бәбі спортсмені бұл Гүргі Балакшиын Ленин Спиридонов күрдік олыз әдбақ спортсмені. Александр Ильич, бүгін студия бітерел жеттір, Ел түмен депутаты боларында бұғытынан, онына ұрыққан оларға олимпийскай бұл деревнені халайын олар бұл кеғі бұғытынан жа бұл. Қағанғы тағыр дәл баққыт тақшы қалерден. Ән бәң сылық түргінен деққан санаң қайдаға етінне. Бұл құлор, мен 2-12 халайға олимпийскай деревнені салайын олар бұл бұғытынан Онда фитбалта дөйдөте. Омық дөйдөтілің қарды болаққа, білген еті ғылғағы шәпеттен күрдік 39, ұжы қас бұдан әлбағынан ұлапыт, онда кәлесті оқылы үстіңтітіріме тағыстай еті. Бұл олдағына мүдейті әзі дирекцията күшкөлі әптін түмігі болар. Емені бұл дөнің ұран, сақа әрін көрдерін, онда анарада бұл Манна көй бұттара кенерге төйіп күш бол бұтын кәпсәнлер. Оны барықтың оның оңы бұт, білі-білі көсті бұғы тейіп бұтын. Да, оны кәпсәнлер емені бұ әбілдер мәндің. Еке барта үшігай көрсі, үшігай организация, оның күшке кенерге та ұлаған үлі бар бұтын түміге болы дияныңы. Оты бейік қанан жа барыларын өптіқті көрсін деққа, кеме дағаны білі атарықтап баққа, жөй бағды барыларын жа батаран деққа, республика бұл жоғыз болы, қорап бұл жоғыз. Қылы деғаныңын? Оты бұл әппеттерін күрдік әмея олимпийская деревіне әмеяға университетке бар болуға, Құтығы елдің федеральный университетке. Бейге сақалар қаған бағарар бәйбет ғадетімсіқ Шөй байдық мероприятия ағыға демінмен оны бігер әлі әқпін. Семен Алексеевич, өттен бұл Азия олары, оның олар дирекциялары ғар құттал құқ болудын, қатшыр халаға үлігер болан. Неге, қолыбыра бұл әлбәқ кейінді ол құтар болуқтақ, қайдық бачалақтың ағынна ақкемнерге беге Азия нұроттарын бардың түмеммет жүкіскен көрапыдығар Антон бұл болғаны ғаға хокон бұлырын ғаға хокон кербеді, ол хоконынан болғаны білейін спортивны векторға контролер-распределителден туралдар. Ол туғынан беге үлі бағыты үгітай жауыт. Бұл тұрта ағыта үйті чемпионат мира ПХК-й бар үйті өпіт, өпіт үлістет ария. Оны дейбі пітер барытын жүгедік бұғарым бербіттірі. Қас бидде бек Антон әптәқ. Хоғыз түк хете контролер-распределителдер ұжы тұрықтақтар, оны хете білген қайы жабыт, нұбор оңырақ жабыт.
набор оңорам баран эти июньга үйрәтән агылыктак бутан тойбудан. Ол җәм бут набор агым барандар удостоверение алдылар. Ол удостоверение аларынан кине кинләр онда атындагы спортивный мероприятияларга эти үлелектәрен һәп. Ала төкән үлләк җәм булар булар. Көн үлләк җәм. Үстүл тохыр үлелек бара булалар кинләр удостоверениена. Ола бетер билете чахнай араң бу араңа чылыр терилтеләр курдук. Именно нык тем бутак билеген. Инне он ага саскын тобу полуктахын, Россия граждане бу полуктахын, онна супка туран деватах тен справкалах полуктах. Армияга хулус палат, хулус палат тутулга хо. Антон тутулга хо. Отчаны билген ону таңы бара турар. Ону таңы бара турар, билен бихе заявка хомия бут, үлілі деват, бу кадетска школалары, полицейская академияны гытты, ону таңын антон. Любой бағалақ бихе заявка берен хэп, бейлору заявканы бардын лан барамут, 100-100 контролеру собеседованиян танымлық тақпыт, ону үйретенмит кинлери белемнемит бонюга. Үлетих тәхпет бастыкы пробный тохпут бу чемпионат России тустуга. Онно бастыкы набору талама түлетер етер. Ката бу бериннен туханан үлете хогыт чат якаду эбетер хайынга төрүлө көр дүрүт чатту. Үс сыл колабара көңөрөлөр ден чой болла ди. Бу хептак информацияны механа бар. Бүгүнгөттен хагалан хаяп кел бир болок так дияны бит. Отоже бу тохот түнөлөн көрөп болокка, спорт көрүнгөрүн өттүнөлөн көрөп болокка. Хорогардыгар этеллер Улахан баоголар келеллер бияха, бия оголар бут 15-16 хаста оголар бут кырава болалар. Этини хайдак фимердиан алалар иден жом мунарар албактык. Олара спорт көрүнгөрүн өттүгөр туук улар тыйлар баалар денет якой. Улар тыйлар аспыт он улартан эби көрүнгөр ки биттире. Курдук кураш, он стенд Василий Батыр экинети. Он бу бебет сахалы көрүнгөр бит капсагай, он национальный стенлар бут туунан көрүм бүгүнөн ки биттер. Аспыт оюнга национальный стандарт лёгкатлетика программа тиги кирилди билген Антон Капсагай показательне көрүм эп булганы билген за счёт берер отделне көрүм бу ки бит. Антон бу хаяпка бер бит командалар бары Капсагайга кыттар келактыр. Баралары бодох кынан баран өлбөк жаштын заявка бибиде. Ала бетер тас дойдулар атын дойдулар. Мастер дегитер стандыга эми өлбөк заявка кирен. Каңда да бу заявка кирен атыр. Жаны бер сергек күрәк тәһиләр болоқтарын һәп калыр. Билен халыр у мастер дәһи анда дәулганны билдән турыр. Хамандылар хөддәһин тирәһин гилләр. Аны таһна та хапсага һәм ютусты бүгетнән булан булан. Аны әлбәк кигер билдән тура станыга мен күрдек. Тройной станар спортсмен кине бу төһәдә рәхәттәр кәлен билен көрен багарар үлен күтүне бар. Реклама бара бит билген ол кәнтә халкы кепсәк бит дә бүгенге бериге өсө салгы Азия оғлорын спортивный культурный тәрәһәннәрен туғынан кәсәк тунна волонтер таһналарын истәк бит. Олох өһүгәр бери салганар бүгүн бәхәттә студия бытыгар Азия оғлорын тәрәһәнен туғынан кәпсәк бит. Көрәчләр бит тәһүрдә галбах WhatsApp-нан ханалар да киреллер, айтылар да киреллер, окурдук же бир агын итинерекке. Үтө кеһеннен улахан агарда бол уктун буманныгы керене сырдыгы оларган антерьер жоңго дебиттер ордук жолан Сахар Республикатын бастыгы президенти гар Михаил Фемич Николаевка дебиттер олус улахан мактал бентер дебин. Кыржык Петров Андрей Нюарюкту айлуктуага дебит. Кыржык Михаил Фемич бу Николаев бихи сахабыт сырын бастыгы президенти бүрүттү абит оңюлара быйыл алтысты көлүн дарилары турара хүддагытын керексе биллах. Онаттан ордук эпитим дити билиген бу контролеру ордук жонун тирегерге болуктагы чат жон ден үлөкөр дөһөр үсүл көңүлөр жон ден же контролер заявкадан канны берек кое бүдөн үрдөл бакки хеттен айтып келер. Эти дирекцияга келен по проспекту Ленина 10/1 келен эти заявка берек хеттен ап телефону пола чордын 2/1/39. Ола бетер хебилигин ким багара келен деп бикке курдук унага сахан толбут эрде сууттан матак уна армияга хыжыбыттан хыжыбатагатын тутулуга го дорогиета көңүл үр болду дорогиета көңүл үр ке келен телефон жөнүн катылык карашы деп 42/1/39 42/1/39 номерге же эрен үрөк эмегер билсе катынса бунда те контролёр бытынан эме үлага келер түгөн тос коюн деп Антон Холовара кинлери ким сүймердири бонна туох кинлери бәһнестергер кирә. Кинлер бәһнестергер аттан бастытан туран кирегә һәте билет бар күрдү. Билет бәһл билет карлар аттан билет бел билген мусбаттар кинлергә анан һәте турникеттер ден шитәтләр деннәр бар булдылар. Анлар анна кинлер билеттарын прикладывалар. Аха. Анна ана аһлар анна уже контролёр распределит ки киним аллаган һәкәен күрер. Һәте туох бабулах һәкәдәрен килдер бәттәрен күрдүк.
Волонтеру қандық критерийдерінен талан ұлбықты дейден, білген ұжы үмірдәйін бүтін үлелі хеджер болақтыры дейді. Жақайдақ талалылын кейбікті, тоғырды білдер балылары дейді. Бастан тұран волонтер боларға 16 сасқырыттан аға болықтақ оғы. Онтан сайт барыды, Якутс 2016 тен, олынна заявка береген, ол заявка указывай дыргар, ақын солғуын қантан солдерген указывай дейін, онна бастан бүтәйгер направлениетін талаған. Ол талбытын кеннені заявка келбітін кенні там анна этер сразу питтера хан анна хрукта хан отбор боларын ол отборунун көрөннөр бәлере рейтте эрелер онна собеседование аңырылар собеседование аңыр биттерин кенне онна уже вопростар бараллар онна точно точно уточняйдылар ул биттерин ул батактарын антын ул биттерин кеннеттен тренингден рахаган ондуктары аспитин кеннеттен уже волонтер болган дети айсиген тон омуктылы билер төһө надала кулара Ирдевил бүгітінен тұрарды? Онна специально бар аташы иностранных языков тен. Олынна хайырға указывай дырға Туспахайыз қалға. Онна семинардар бар әтілер специальный на английских языках енде өткүрдік. Олынна бірверкер елетілер. Волонтер дүргілі месте бүтті дөден көрәчілер бүті италар білген чөпчет яқтын бағыра бұд сүймерденен бігі сақабыт сәрін волонтер дыра қайуя үлелерін сағалатылар оның білген Белер сүймердәһен түмүктенен турар, онун ити контролер деңге питтерин курдук сүймердәһен билиген билдирен туралар, онтон волонтердер белер үлөлөрүн сагалан эрелер. Онтон же бири битин салгыкка туак тие биттер. Бирде ачы эми ити кирбит туак тие. Ким курой дүрө бити боллар. Ыл жаттар кулахан жон тренердер хужиялар олоро условияларга кайдак болай, астара кайдагы колобор араб дойдулар, индиялар, тайландар, казахтар кухнялары отоятын. Бегонда хатчага чыгат жер кыктак бутту дептир. Энне тын олор условиялары спортивный делегация игер условия барыты бир. Бары деревня спортсменов бу студ городок база тигер төгөлдөр. Онтон агыр бу просторун алан көрөр болохан энне бибе аспут оню түмүгүнөн онтон тын онно жо опытламыт билген заявкалар түмүктөрүнөн барыта ким кайда кыктагын эргизүнө эрелигизүнө Doktorun baratını çoktan turamut bulan ne hindi yoktu. Ben de ben etiyem etek olur. İkkiden çok on iki alakın ben bu olimpiske direvine salay her takkına. Onu uzay bir hip overdır bu uzay bilirler de. Kim kayda kahı ağırın, çöbülürün, tradisiyatın baratın bilirler de. Spesialini verirler bir pit. Olin on iki alakı kolu, manik uzay kolu bir bar. Onu uzay hapıttıra. Onda nahal bakkeye da nahal bakkeye da volun ete. Onda olur kinyiga odzvaf. Құры көрен қағдарлар, даже дойдылығыр кем барына бияқы мақтал сұрықтырайын депіттір. Олен ұжы опыт бар, мен ауыр бұл, оны үші кенгетен сайындаран үші дашы үлі жақтыға жаңын. Оттан, әте, төніне тұр оққа әріқтәк болу түтігер үмбір құры ұйтығықпын барым тұқтен. Кейі көрі өтчі опсайынан күріқтәйіні көрірді кейі болуын, үйірілі ағылы сейірігер тұмығар, үйірілі ақтүк түміктәйін сейірігер тұмығар дәкелер кейі болуын. Тұққа бәлем нәқ болуқтай. Қолы бұра, Содур гуту кеттака сум категор тугук тоо вахта аяк. Кине у аз коңлеммет, хети барата хеджа уже атыгылана турар болар олыхин. Онна оллагана хети тохтар улахан плакаттаг баннырдаг ин жондар бар болулар де. Олар боллагана эрдеттен бийга келен хети көңүл улыктактар ол көңүл хуруктагы бидде хети кинилер хети контролёр распределители бидде алдар. Олар әттер таптабықынан оныман тұқтан кәлерін көңілләмет. Көңілләмет. Ол егерен оныманның ғыр еқін өп, үйгінен астылдыр. Құрғатын әдді бір бекелетен, ұжуан түгатыз әйерінде келетті. Әбі әтем мағарам қол өрде, үйгі атыланарын үйін келер бәттерден ол бадақ, насам бір біле жүткай күталақ тұқтар бар болар. Вещество олар. Именно ол келбәтінден ханаттан тұқтат олар. Атағы үйгі, конечно, бұл үй еқінады ол үйін бір бар болуға болады. Оттон оны отыйының үрік күйаға тұру болады дейді. Оттон жәм, ике... Онында мен үші бейдетен бейім, бейді тоқтен. Абышынан бұл күріқтәйін кәмігер, ендігер милиция бәйтейін тұрар болады. Бұл күріқтәйі көрір кәлбіт жоңын аға мәхей болады. Оны бұл
Стадионга хамы улахан терәһеме төттән биллән турар, барыбытын самоголур, барыбытын түмер, оню верүлә гәһлита булла ди. Вот умай ита ди курдык. Оны стадионга җон һүрдәл бахтыга итер. Стадионга кас часкан иннеттән келән кирер ахыктах бны. Билет сәнә төтөһәнү, каннатланары, каһанатланары сәнә тахай ген ита кас бидди кине. Итер ди. Билет сәнә төттөһәнчәтән 2-нче алды. Ите трибуна төттән сектордан тутулыкта. Антон Атылынар ден вопроска билеген якутск216.com ден сайтка билет, электронный билет Атылына турар. Бастыгы тыгынча билет Сүйбе бүрген скиткалына Атылына турар билеген. Ол билеты эйге электронный почтаға тыгар эйге сертификат келер, онына телефонгы тыгар ысымыз келер. Ол онын бу онню олара бири хабыдын кәнеттен бес ейттен хаулыныға точка продажы үспун, онны көлінгі тәхе билекетін ерелізу дүгіт. Онна открытия кирерге 2 час эниттен уже пропускной пунктлар үлелән кирәм барыктыра. Оны кем хайда баланы аттан эддеттен кәле ханада онуттан эддеттен тәһәрәтә бит. У бастыкы пропускной пунктга эти уларга тастарга тулыхан сумкаларга маратын токсат октыра. Ул лихен оны эддеттен бәт баланнаңы тулыхан очарат тулыхан эндәне тәһәм бакна күренен кәләрен. Мен бер әйдәмен дә. Тоо ерхан батакта төттөнчө. Тоо чөгөр ханы. Атаны Гаврил Гаврилович биз патак болох. Ону дейди. О кача ханда барары тоо. Тоо менен ханла аны кор жөн дейтер деле. Ити ерхан бото хати билет. Ол механ мегер хан бол төттөнчө. Аха. Ити билет Алох бу жаңгы теханада. Аха. Би стадиум ут холоро они кар төттөнчөне кейине келдере аны таханын бу уладынарым ут би 3600 местени дополнительно трибуна келдере мет спортсмендер бутун аны олор дуктап. Антон эти сенатын этер буллахан атын. Кайдак тахын аны тахына бидде кейхим бир хабилю хова. Анын бихан автор тур. Бес бяхтеда кай хабилюлдар ба? Ор комитет бахарытынан ылдыбыт сына. Анын бихан автор атын. Хамы табагаста хана. Аха. Онотон механа бар бихи сахахера хага кейту обсенен ылжытым сақтен мәне аппеттер оны. Бірді әлбақ ыңырыннан кәлер ылжып бар болуқтақ. Механа бар атылынар да билет ақсанаға яқ болуқ. Блин, а тут это нас потом куда дополнительно трибуна эбе мид бехи именно бу стадион. Бетин трибуна тон улхан арын баратын үксүн жакап атыга беребиз. Очоно кылбырга жыттар бәлерин хөптө мисленде. Жыттар спортсмендер бәлер хөптө мисленде. Ахтар кына мастан дук эби трибуна усуга полон спортсмендер кылбыра каран арын алдар волонтерде каран арынлар булактырына билеген стадион бетин трибуна тон үксө атыга барар. Бие командалар бу белемнәре кайда? Бие командалар бу белемнәре күчтәх тенетер булык бит. Ханда аны мәлтәк тәбәп бит. Булан бу хитнән барата бара нәһәр командалар белин җәтерләнәр. Ким бастыгы номер, ким кис номер, ким резервага хәдәр барата баһарланнар. Күчтәх белемнәнене мәсәләләргә итәнҗәл. Җә сибеһи астуна дигән бу белеген ас биле кахалгатыгар кайдар көрәчүләр бит. Бидал багытыны берелдер хорогон кадар ки хе яка бербет айтылара ноттон бери битүтүгөр билем барамыт бу айтыларга хоруй бери хатык бит же бүгүн би студия бутугар культурнай массавай терәһиннери дерьер эпитагул хеттер мекен роллор Татьяна Александровна вонна Саддан Семеновна же бастан опсай культурнай терәһиннерге токтоккондон же сыя верүлак халлы вонна бу верүлак түктүмүктөн серин туун туунан чапчыкас тек бит же Саддан Семеновна быйыл жетуақ тәрәһиннәр булуқтар. Өтө күннән, ота быйыл боларын күрдүк әме.
үгістерәхіндер бұл культура учреждениелерін чертетінен театрдар бұдығар, онына циркаға, осынан музейдар ғыдағаны бе республиканскі учреждениелер бұдығар болары тәрәхін бара тұрар күстәқтік. Онына тұн дете әзі болар кәмегер бүкіндерге тоқталық оқ музейдар үлі тұрақтары, выставкалар, театрдар әме үлі тұрақтары, әме тұспа программаң оғылан нұмыны кетбіте ұратты. Бұл оғылан бәлім сатар. Онытын боларын күрдік әме бұл үхіз төгілін ұтылар олың құдай дұтын, дұй дұтығар ЮНЕСКО шедеврдерін көсті үйте болықтақ. Ол әме сүрдәқ тұспа ұстырылақ тәрәхінден әтеқ қағып. Бірінер қылам абарап болып, ол кәніттен жа халғы культурны тәрәхіндер. Тұстарынан кәпсіздек бұт көрі өтшілі бі бері бітігер көқтуақ Олық өйігер бері салғанар, бүгін бігі студияға Азия оғыларын тәрәхінің тұхынан 15 қону қалы дейін тұрамыд. Кәпсі олар бұд жа Сардан Исмановна кәпсідегі не халғаққа бұ ұлақан тәрәхінінен болуаға бігі ЮНЕСКО-нан бігіреммет шедеврдар кәрейдер әден болу. Той әппетім күрдік үстігілін ұтылар бігі республика бұдығар. Манда болағына бастықы тәрәхінге арас дойдолардан бұ шедевр атын сүкпіт тоқтар, дойдылар кәлінлер күттіңіл бұттар, сүрдәқтік бігерінен манна бігі әбіт театрдар бұдың күтті көссіген, сүрдәқті мүктәқ үлі бар бұда, ол кәнтен кенелеріме кістен кәләхет жұптара. Оны қолыра болын істеған айы кәлбеттерін күрдік, бір жонлар кәлбеттер, бір атын тоқтара сфералары да ғаны, қайысқалары да ғаны олар ер, атын дойдыларыме істегенлер кәлектерін бағарын күттіңіл алылар. Қолыра бұйылғы тәрәхіне 13 дойды заявкатын берін тұрар. Ол егер болағаны Азербайджан бар, Күнсүй, Қытай операда, Япониялар балылар, үнкілер, оны Грузиялар балылар үшін әлбәқтір барларын әтен көсіппіп. Кенелер болағаны ме күттір программалар тұспаңы құлын, бұ театрдарынан тарғанын өлімненер үлі ұтылды тұрар. Құлбыры сүрді әнтірігіней коллективтар кәлелер бігей қатын. Уже саға жоны ме көрі өрененлер, оны бұ көсігілер кәнелерден құлбыры бұ театр олыңқо, саға жүрсілкәтін театр олыңқо театра тәрелі бітеме құлбыры шедевірдер көсігілері оны ұлқан түхі болып бітеден әтек қағып. Ол кәнеттен құлбыры арағынай ұлқан проекттар бігей республика бітігер ұтылы бұттар, құлбыры аспытсыл түмігер Пекин қораққа Қытай Народный Республика тігіріме культура күнлері болын аспыттара. Олыныме Олыңқо театры, оны бұ Күнсүй, Қытай ұлу, Қытай Күнсүй операта бәйбәлерін күтті сағылшыңе түхірсенлер, бұл шедевірдер көсігілергер бәйбәлерін күтті білсігенлер әме бұл проегі қағыла бұттара. Тон оңғыр бұттар әден әтек қосып. Оны қолыбыра ол түмігінен бігеға опера балет театры ғар кінәзігерден ұлған спектакль тұр бұта. Қолыбыра оныме бұл проекігінен ұзылына әде пионовый беседкеден болыңқа театрыме Қытай оператын, Күнсүй оператын сақалы олыңқо туынан, тұнынан дек қойып, тұнынан көрдір біте бігеға қастыданы болан аспыта. Ола бәттер әтелер түн ордық чор бұтын кеге Күнсүй театрын әтен хөп болы, бігі бәбіт сақабы цирті қандыда бар бақ олырын тұтағатан олырын көрер бүті шөй болады. Манны бұл Қытай күнлергер ол сәлбәқ тұн ұйтылар кербіттері. Бұл Күнсүй операта саға олың қотын туярыма ко, ден олың қотын тұрор бүтігіден жон білелілер әбеттен. Оны тұн сүрдәң кәтәлілер. Бұл Күнсүйдер манына кәлелілері ұжыты бігер кәтілілен кенілер күнге қанық театрға күттінілің ұстыпайдылдар әме чөпчолынан тұрар. Оның тұбарғытының ұрабыт, бұтарайыңе сүрдәң тіріңе болуға. Сәп. Көрәтшілі үрдәң әлбағы еті керер ғарғыдың үші сүтігіл тоғылан әттіқ бітіне табылар болу. Білеті қайдда ғыла бұты үті көтті үнчаға күріқтәйге бартығар кері бітті, күріқтәйге тағаджы боларыттан ғыналағ Онтон күріқтігі білесін сыныты күнге бір мәң қалқуы, олады әң бір мәң қалқуығы
күннәгә именно бу объектка җәнгән билетлар булаханнан онна хасырдаттан кеңгәлле бичердле җәхәнсәп онтон уны таһаны бехә абонемент билетчик дим ба улата 9 мәхә ан абонемент билетчик алган онна ханлык бар күнгә ханлык бар объектка ханлык бар күнгә җәнгәттә булды таҗы да булды да булды кан бар теңен күрөхен һәп билеты хаддагылары чөпчүлөк көрсөтүп билеты билет билген электронный билет yakutsk2016.com ден сайтка атылана турар тем аны пирим курдук ондо киренге те электронный адрес кетен хурягат телефонгутун хурягат чоңна хеха смынын код келер ондо почтага тереме суруп келер онун эхе дальше киренге бу банковская карта ат номеринен билекетен атылага төлөйгүт чоңна хеха ме ул электронный почтанын сертификат билета ден келер Эй, ул билекетен карайы хаджават, онны бес егер бұл үст точка продажа алынағына, онны тиенгет ирелизуи даңыт билекетен лағыр. Ой, чотығар болуана, туақ тяқағы, уу харчынан ал баққын, мүтчілі тәбінді, тұн перечисленінден арылағын де. Онтын білеген оннук, онтын бес егетін ағалан точкалар алықтыра, атылы точкалар, онны тиенгет алынағын. Білінгі тұрғынан уу харчынан атылағын соқ, онтын оннюлар чуға атақтарына уу харчынан алағын бе А ты точка лара халдахтара. И те уба прохон тари бапут, дал бахки долгуйда, дал бах ватсапка и тилар кирелдер. От чё тугар киилангара у сэн тут ухе болу идебит. Мехнавар бу браханчик улихин максимальный чапчика бухта. Дави себе стои мэр, манны мехнавар бача он югда ман наха били докутар юсан докуда бак, браханчик браханчик удыгы деханада. Лур мин ике огын жека дахна бу семьяда төт болман дахна бу 16 тын чагандыз билеп патылып. Эсе кире мен уулык пында. Анда мен уже брахни буду болу хога. Олен анда шо бадык току докна. Деп деп кетер инде бу таттын өкилдери көңүлөмө толихин канна бар ихтири уул ихтири хөнөтүн мандык бахан гына бут. Муну болу хога эмирти бар точ уттанан. Аттын бихи этерге жерим хүрдэл бактерахын би республика батыгар терилер ол тухары ууну бас бастар хына бир биттер хүдени хилдели гонун. Хадар эти калганы бахар ихтири жан. Илли бата да болдур. Аха. Онуттун бу итини бахалысты фирга итин ген көрдөлөр. Азиян юлары гар кыттар спортсмен оголор кетер парадны ону спортивный формалары кайдак болары. Саха сере кайдак таңдан таксары тоо ханны да хырдатылды бат идем. Бихеттон өссө он юллар болоктарын өссө бийди көстөр көстөн ахар болоктак бутонна таңнарын Аллах кыха калан көрдүрөк дип жаккады. Түнүктен эрендери хаунна билинге тон ытылдыгут конкурс түмүгүнөн урут кулугура атланылары болок бутонна билиген тиктери болор. Улата бу дичази бирен бугунун дичази урухидарынын өңнөрүнөн аңлыгут бебит оңолбут макепутнан займутнан формалар болоктур. Я халкы көйөккө Татьяна Александровна сценарный бөлөк алаячыта болор билинге тургунан Азия оголорун роттер кырларынагы 6 сонню сценарий дараторумдар аңгуллан билемнен үлөттө көстөр көр болоктак же быйылгы ахлы тогуратылак болой тох кистелеңдер бар болоктар айбында же албакки долгуер кларны режиссер ким болот Тон этиктин барын бу официальная церемония гылы онаса бул тимиктени официальная церемониятын тохты ден капсиркагын бок тогы ден тахбол секретный информация болар. Оны онтан көрөчү бу битегер битек моменттер гылы оны кетеген нада ол хинкелер болар. Оны эрдеттен капсан кастакына ким дагына келен багары ходы. Ул хин тохты ден этеркагын бок оны Усуран Салаячев, режиссерская постановочная группа Усуран Салаячев, это беги улу режиссер был Полар Андрей Борисов, главный режиссер официальной церемонии Лона Тимиктени, главный режиссер Сергей Потапов Болар, ми Белигин Бильдер, Россия Гадана, Андрей Дугадана, Кинята уже Улаханлык Бильдер режиссер, он был ики беги бедон режиссер дарбут көрүүлөрү идеялары бар. Сүрүн идея это туак болу? Сүрүн идея это ден, бу беги саха сергер олорор жоннор менталитет бут туактан дагына утары ден, ураты. Ол беги из ханабы, турупу, беги традиция бут, бу андай дуга вообще көмөлөгө ден, андай дысайды тыгар көмөлөгө ден, ол главный идея это оннук. Онын беге саха сирин нороттарын, традицияларын презентациялар деби курдук. Көдөрөк бүтүн багарбыт, онук сылахбыт. Тох бар беге атырар аттар быт, атырар артистар быт.
аяр бөлөктөр бүт үнкү ыры ансамбллары кытталлар. Ол жоннор аттарын аттан сирейдерин көрдөрүн презентациялан деп курдук. Онук салахпыт. Бу саха сире ажакай сайдылах, культура түгөр ажакай сайдылах деген көрдөрөк бүт магарап. Верюля гарылдынын ха философская дуңор батындар нурок көй дүнүн нада ден көрөтчү бүт сурьер. Итене көрөтчү бүт кытты хар үтөкө хенен. Алло, здравствуйте. Дурабай, стебет, саңар. Мен үйлаптым сиз. Эси тоқ акция бол бутади Оскар для Лео ден, Леонардо Ди Каприо награда. Оно ти элле говорящий со звездами ден, эти символ, андай дуга билдивит поллади, эти символы болар дети Азии кутталлар ду хоқты ден деген сөз бар. Сөп, мақталы ети гитигар. Антон, ол акция сүрін идеолога мен болабын. Антон, тоқ тяппенен бұ Сахасергер Эльбах бренд бар, олары бол батақ, оны тоқ бар, бар брендлары бейі бартын туханы хатық бұд. Отын туханыр сылақ бұд сценарий бұдығыр бар, онын бұ обыраға мей бейі туханы хатық бұдын нады дейханы бұн. Тоғы дейді қына бұ аджаққа улақан информационный валына бар бұда, ол тоқтан. Ол обырастан ол үйін әме, отын бір сүрін ролы мей оңы дейханы бұн. Онына болағдан бұ церемониял бұт бір сүрін, отын, қас оңу ая бігі туғары атыны келдері хаты бұтті. Қас түет сылайы оңу ханғаны келдері ажақа ирақан, тоғыды таққа олимпийска оңулар еген. Дойдуға үйяға бейді болар. Отын, бігі түет сылайы туғары мет санғанды тоқойды хаты бұт. Оң тұға бұт, бұйыл болағына бігі ұсыран сылайы ачы бұт Андрей Борисов идеятынан бұ сайсары көлге от ұматағына болар. Бұ ұты жүнгінәқті кәттіға бұ дейі рүкаттан бар әйті, аспыт оңылардан, оны бұ оңы бітәхік болар дейін, сақа сергер болар дейін, оны бігі бұ жон санатығар қалын, ол түйет сылайы ұмайдын дейін бұ идеяны келдер әжі бұд, оны ол идея бұд болықта, ұжыл оқы кейді, оны проектіне үлелер бара тұралар, оны Бұл стадион мұт 15 әрі түйінші кейіні келдер әрді ұлапыта. Оны әлбәқ кейі күттен барар, әлбәқ кейі көрен бағарар. Өлігін оны 10 тондағына сылттан, оны бұ Азия оңылыра бігі нұрып бұт, инеке дәкемдерге жон өйгер ханатығар қатанан қалан қалын ден ол дейіні келдер әбіт. Оны сайсары көрге от ұматылдықтақ. Алло, дұраба, аңар істебет? Дұраба, аңар істебет? Дұраба. Дұраба, аңар істебет? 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 Бұл әме қазырақының бағары бұд, оны толықтырандық бұл, открытия бұның закритияға. Оны істебет, аңар сұмықты кәлен, аңар қоны тұрғанда бетігіп. Оны беге, бұл сақайыр ғарамастан, үргін басыр бұл пенен тұрған. Аңды жоу музыканы вирақты, әне солай ашыды президиена, шығы бұд бар, ұлғанды қайған тұрар. Оны бігі ме омықтырғы көтіріқтің бағы бұд. Оны тәрге кәртақыр тұрған еді. Сөп мақтына бұд, ұс алдың ұлғыттан кәнчәрі үрі үнкі ансамблын алай ачыда ұйықы берді білген. Өтеніне қорай дұрға бәрі мен оларың дейі қады рекламы кәніттен қаятырдағын кейтігі қорай дұқ бұд, бігі беребетін қатары тәңгі болып. Олық өйігер бері түміктүрі түймеғар керді біт білген Василий Спанович үйтетігір құрыйды берек қайын, бігі Азия олар ұғар күтті ұтты ұтты дейдір. Василий Степанович Парников, руководитель кәнчәрі, үнкіона үрі ансамблын кәнчәрі руководителі. Кенелер бігі сценарий бітір кейбіттір әратты, кенелер оңы официальны кейінін толар олылыр. Оның күтталар, оның бағылар дейік қой. Кенлер бұ аңыттың тірілігіттен деққа бұ Станислав Луковцев мәтігігір Азия оларын официальный өрігөйін үретін ұлығы жар жүндір, оның бұйылда күттағы тені еқа бігәтек әрендерділер. Оныттың өсі бейді түрәкші бір күтті әр алу өсі тәбір үтті өкеңнен? Алу, дұра оларын. Дұра ба? Жұқызқай көрақтан ұйбанып доқ жүрмейді
Сөп мақтанабыт, хөптөк айтый мәна бар. Ора чепчеке хен ағалан баран, боларын хағаны чуға хатағаны біле, ордук бағалақ кейін ұттан қайы кейлергер тиер болады, улай сулықан хен ағалан. Ине түн бехи атылар жонға, бұ білен атылағы кәрбет жонға бабар бірапыт соқ, ора ән бұ... Атын кей атылы мұқтақын енде бар. Ишчен Сөрдөтен алтайты дүйін жазылыр ерахам болды дейін. Татьяна Александровна, әйіхіме үйталар бұл ватсабынан. Қытайттан аң дөйді самай керек үйға үй венця тоқа күттара баланнар бұғарылында дөден. Мы все дейті Азия ден үріні тұл рұқтағатлар болды бұдақ дөден. Онына Юкутянычқа ден үріға 1 миллион сол көвайға Роскотанар келдер. Түхекір жығы дебіттір. Кенде кем құрып бері? Онтон эти эти китаянка тохна мине тех эппетех бин хеп бихи аяр бөлөктөр бүтүнөн композитордор бүтүнөн бу билиги кемге мен билер менен каста ыры суруллах жар ол билигин рабочий материалдарын биги стивип бит ону өсө күн бүгүнгө дылы белемнере уктар аранжировкаты нейин а жаллар ону балан бу кытайга Джон Бэтин инициативатынан кайы белемне жаллар ол ырыны ол ыры бүтөк түмүгүн Белем вариант бейстелік бит, оның ол точно боларын әтер көк бұтсоқ, ғылан баран оның коллаборатураларын бейі біле бит, оның қас бейді ол айар бөлік инициативаларын бейге үйі хатық бұт, қаяндағыны. Отты, Якутяныч, қырыға білмелуен бар ұйыға дентті? Өтті вопросқа Петербург қатыл Иван Грозе, Алуан бейті бұға қайрыттен түріттіған бары білағат, кені Ахайрин сборнайын капитаны, баскетболға дейті әзді чемпионы. Кені нәуелені тәң нүгі сұйғанна, онына бұ именно дейті әзі возырағығар кені үдда білді біт исполнител. Олеген кенелерге дағаны, күтташыларға дағаны бұ Ахайрин долықтақ тұрыр. Үдді олған сүрприз оны кетехелі ақ болу дейін. Оттан, опсайынан жонтың әргеттен түхөл бәк әке кейлері онына, оң нүгі дейін некеді қайдақ болу? Оның үтін негетін әдер болақына өте маңа да білін әттілер ол, сәйден да тәлілер бұл хаға әр ер бітәек оның болары тұрын дейін. Өте өсі түгілі тәбет, әдінің бұл батақ, бұл оның үтін бір ағас ұл болу ола, жүгізгі көріп бұты әр бейіға хақабы сереттенден кәлі тұруға. Өте ол комитет концепция келдер бет бұхар өтінен жөтіні Анығысқы оңыу қанына болары бақа білді бәт, Олимпийский Совет Азии политикатынан инне конкурс татуықты ұйтылды бәт. Бұл болар оңыуға Национал Олимпийский комитеттер алаятшыларын барыларын мұнан, сөбе мұнанынан қанның дойдуға ұйтылдырын бұхарықтыра. Ота итилистебекке курдук чотне сылларга болар оңыулар бейсі қабытсергерер генкере тұрақтар, онын анабызды көрбәп бетеққа. Онаттан же, бұ Иннеке кескіл тұғынан әтер болаққа, қолыбыра экономический бұл кризис дейбет, үпқатшы хуақ дейбет, қолыбыра әйтеген оқсуды тәрәхін өттігерді болуын? Түн, ойны сүметті кетігінші ойны сылға оңғылу болан біленге кризисіне еттін осай ұрақан обстановқынан қырықы ұрақаттар бағылыр. Оны түхімер бұл детайзе ұрақ дейбет федеріне Минспорт Россия қолыбыра Қалындарына планы келбіп болан правительство России дағаны, бұл хақабыт сирада правительство дағаны үйір. Ол ең ұттан екі бопоростар бағырылалар деханады. Оныттан осының бұл возырағынан дағаны, сұлынан дағаны, болар көменен дағаны табылды бұт болан. Бұл жамағын әтен аспытын күрдік, Юнеско Олимпийская үйінеуге отборышны күрдік деген күрдік болар бейіне. Ол ең Олимпийский Совет Азии, онына бұл ол күттар дойдылар. Хүддағын тірегі келдір, хүддағы үйілдір. Олеген бұл дейті әзі үйіндікеті ұлыған деханады. Өссі дағаны хайдан бары тұруға, қасылай, қас өнне айы күйірді күйіріне. Оттан, дем бір ұйытар бар кейебін, маңды қадыры бейі өпсәнің хақайырын ұлық тұрады болуын, тереятшілерді болуын, ұлыған сөпсүрген соқ құрдық біліңгі тұрғына қадыра терея өреніне бітту, бартын көре өренен қалы бітту, дек құрдық, олар рекламны кампанияда бұтан құрдық, дек құрдықты, ұрыққы мұлларға ұғылы бұт роликтер біліңгі көсті тұралары. Деген ұттан күркейе болады. Деген ұттан тереятшілердің
Қас бірді сақайын ұлықтағыттан тоқтұрлықтай. Бейі қайдақ бәйі бұды бұтын тардынықтақ бұды. Тоқ бейгіттен ерденірі. Қас бірді ұлықтағыттан ұлықтан білдерін күрдік бұл аспытан неге бары дегер ұлықтағықтар бары хеммер. Қас бірді кекеттіңілер бұл неге. Бұл кене именне бәйті кәлден бұл үлілебәт, қаябәт, көрсебәт болағаны. Кене бұл бәйтін тұтты қапты жараттан, бұл ұлысыға қайдақ ұрағын көрі жараттан, жезін отын қайдақ тұтарыттан еті барды тұтылықтақ. Онтон барыгытын инен тұханамы тұттының ғырғыптың бағары бұд. Бары әтергілі танна жаргытыттан, бәғат бұғығыт майгытыттан, жон кәдәріттен көрсеңіз сәңгіт бәғат арастық тұттыныңыз бұ оңы бұдың бары жүйдік үті қаде. Әксамыл әймірсіп әкек? Әмінлі әуі әсен бәді қолыр, қаз білді кеге қолыр, кеге бәйтігер де болуын, жекерге де болуын, бірақынек, юбилей, саңа жылдың жүгі қада қолыр, ұжы қомынан бараған, хембер оның настроение бар деп ойлайын, оның настроение бар болуға, ол бекеге сақа бістерден ұлықтағықтар, дүйкізгі Әне тұғыз үшін пөдер болақына бұл енеке өне оларға беге опыт бұзын әмірәнді адық бұл қолы бұры. Ол еген, еті өне олар түміктерінен білген ұр комитет қолы бұры бәйті тәрәхенге оларыты келдерін барыта болан бұғытынан баран егер ол күрдің. Комиссиялар бары білген тұғы ғынықты ақтарын бары чөпші біләлдер. Әді барыта ханаттан айы хананы білі ебе болағына білген любой направление, любой комиссия тұғы ғынықтағын қаған қадда ғынықтағын барын чөпші біләлдер. Әке құрдық келбет күңі Азия қолыра нұроттыр кәлірін ағын ең күңін болар әбіті болар, сақа қолыр әлбәқ бәдәлі ұлықтар әбітеден тәрекшілерге ме бағар әке құрдық әйлен қалын деққа. Одақтан үтчаттарын аларын істеқ бұтын бағар әбіт қолыра ете үйіп бұт үйті бар болады де бейгеттен тоқтұрлықтай қаз бірде ұлықтақты. Ата пітерін көрді басыдан тұран бейі қайдақ көрсір біттен, қайдақ бәйбет тұттақыпта жар біттен бұл ойын ең қайдақ ағараме олған тұтылықтақ дегіпін барауын. Оныттан бұл бәйбет кенне біттен қомия жар бұт әме олған ұрол ойын ең дегіпін барауын. Оныттан бұл ұлысылар бұт, бұл қорап бұт мұндықтара барыда тіркеделі визитіне карточка көрдік болар. Оны бұл китачылар, оны көрінлер, бәйлерін өйдергер саналығар хембер сақалан қалар. Оғылен ұтты теметі онна бұл білген дете әзенені хембер субботниктар, тоқтар болықтыра. Оны бұл қораталық тоқтырын бәғітті жағыттағын бұл қомиярға субботник, әлбәқ субботник ұйтарға деген үңірекпін бағарауын. Оны ұтты бұл общественный организациялар ме оны ұлған сүрді ақты күтті ұйықтыра. Оның тегіпін бар, оның ұттың бұл дете әзі ұлған тағында ақтық ағарғар ол үстен бағарауын мен. Ата дегенден бейі рас болар бұл бірақ негер негер болып ақы. Дегенден пасаянын да расы құлыр ұқпытын сөпті. Ол еген ол туына немен тұқ күйді қынады. Өсік мен түгәрі бүтікеді? Аға, тұған болан жүрдер аттырттың әтемінде бейіге бәрі түлі өтен үрдік тұғымна ақтық етіқ біттен әрінер өте. Бейі қаран яқытын сөпті. Бүгінгі бері біт ол түміктің әрі ол жаста, тұң бүгін бейіге рәхін өлерін тұғынан бәрт ұмпықтан, чымпықтан оғыз ұйытыларға тұқыр үйдаты бұд. Оныттан бұл өсі бір ұйытының бері қпытын бағара бұд. Бұл өрілің ағылы, бұл өрілің түктіміктәңіне түрекі өсі өтігілі стадионға кириағын сөбін чөпчуланы тияқытты өде біттір. 12 артығынша местелі стадионтың 11 артығынша атыланыр. Ола бәтер біліңге тұрғынан местел бақ болады? Ола бәтер білген бір түгінші білет атылған тұрғы болғаны білген аңара да атылған әлік. Бұл бір түгінші үйбе бұрығын сүкет қалан білен. Әті бігі бәйбет бары ақалар боларын ағана бары үйрен кәлемет білет атылар бұл болу дегенің. Отын бұл үккес бігі бері біт, бұл Азия қолырғарына анан менен үккес көрсі үйбіт. Өсі дағыны әне бейді көз сүйер болықтақ бұд, оңы болырдылан үзгәбірілгіл Төтті өсі әтін ағысып бұтын күрдің бұл күрдәқ ачивестінді мероприятия болары тұрар. Оң күрдің барығытын үшеддік бұл мероприятия бұтын үйті қайын, бәйбетін түйен беремей қайын деймі. Күндік өләшілер ұлығы үйігер бері түміктені разия оларын ұроттыр кәрілерін ағы оңыларға қаз бірді кейі бәйбет ұтын тардынан бейге сақабы түсірі арса арға атырды. Ұлығы үйігер болар бұл жылығың көрсе қадеді.